tikaonato michana imene chithunzi chawo chikusewera pasikini pathopo ndikuti michana imene yatapidwa ndi boma ili manja mwa polisi kusalima. Pamene tikuyankhula pano ndikuti agonato mchitoposi kumeneko ndikuti polisi sinangotapa mafada okhawo atapanso ndikuti madona ena ake kumeneko amene amachita kusaweruzika enabe kumazakhala mafunso kuti anthu amenewo atapidwa pa zifukwa zanji, apalamula milandu yanji. Ayi ndithu monga ambiri timadziwa bwino kuti apolisi ntchito yawo ndikuti ndikupereka chitetezo ndenzikuonera kuti kusalimako apolisi anazapanga ndondomeko yofunano kusesa onse amene amachita kusaweruzika kumeneko nde akunena zona kuti analowerano mtunda wakusengabe kumeneko kusalimako nde atapita kumene kusengabe anayamba kuchita kafukufuku kuchita chipikicheni kumeneko kamba kusecha apo ndi apo nde kumeneko ndi kumene anazapezeka zonoti amwandilano mafada amenewa omweno maina awo ndi a Christopher John Ekiloni Forja, Kesteni Katula, Muhammad Kasimu komanso enawo ndikuti ndi Anoa Ndabwerera ndamene ndithu anatapidwa amene ali pa chithunzi pamenepo. Ndeno mlandu wake umene atapira mafada amenewa tikaona bwinobwino pasogolo pa chithunzi chimenecho pakuoneka zonena kuti pali tebulo imene payikidwa zinthu za white choncho ndikuti noto imeneyo ndi mibulu yachamba imene magaya amenewa amakhala akupanga business kumeneko ndoti kumagulisa foja olesedwa ndi boma. Nde timadziwa kale kuti widi boma simalola ukapezeka umanjatidwa ndichifukwa ndithu mafada amenewo atapidwa ndiotinso titha kuona kuti manja mwa wina wake pamenepopo ndikuti anyamula lisero limenenso muli katundu wina wake kuti boma simalola kuti azipezeka ali ndi anthu ndimene nkhani zake zikuyendera zifukwa zimene atapira ndithu ma gentlemen amenewa. Ndi akutetu makosana amenewa amachokera pamuzi umene umadziwika zona kuti Mikute kumene kusengabe ndi kumene anakapeza magaya amenewa akuthamanga business imeneyo. Amene anazasimikiza zakumangidwa kwa makosana amenewa ndikuti ndi amene amayankhulira polisi kumene kusalima amenewato ndi Alabeka Ndiwate ndi amene anazabwera ndi uthenga umene kusimikiza nditudi kuti njonda zimenezi zili mu chitoposi mwawo. Nde kuchoka pamenepo akuti polisi inakhoteranso kupita saidi imene kumadziwika zona kuti kwati maganga tikhope kuti ambiri amene tinapita kusalima timakutsata bwino kumeneko kwa maganga ndikuti kwa amene tinapita msewu wakusengabe timakhota ndikuti chakumanja uko tikamapita cha kumeneko kwa maganga ndi kumenekoko akuti kuli mudzi umeneno umadziwika ndi zina loti Mwimbi. Nde polisi inazapitanso kumeneko kandi kuti nandi atipika zinakhala bwanji zomwezi zonena kuti amangozungulira kumene kuno nde anakapezano kagulu ka azimayi kamene kamachita kamasewera njuga ndi madziwa kale kuti njuga ndi zosaloledwa. Nde kumene wazikhala kuti apolisi atafika azimayi ena ake anazazindikira zona kuti wabwera mbola anawazika ndi kuthawa. Ndi polisi nthawi imene inakwanisapo kugwirapo azimayi awiri omwe mayina awo ndi Tiyamike Aspolo komanso Victoria Nazombwe ndi amene anagwiridwa pa nthawi imeneyo. Nawonso pamene tikuyankhula pano ndikuti ali mchitoposi mwa polisi pamene akuyembekeza kuti apite nawo ku bwalo la milandu akayankhe milandu imene anapalamula. Komano tikaona nkhani zimenezi zikuoneka zona kuti major issue ndi socio-economic side effects. Makamaka tipite nkhani ya azimayi fa nkhani ya magayo ogulisa chambayi tinayikambaponso bwinobwino tinafotokozerapo mu video inake mbuyomo. Pano nkhani yokhuzana ndi azimayi awa amene amachita njuga nkhani imene yofuna tiyankhuleko pang'ono komano kuti timvesese bwinobwino tingoyipanga intersect into ma context yangapo ndikuti context yoyamba tikukamba za physiology, local culture kwina konse tikhoza kwenikweni zokhuza ndi biology choncho tingokambapo kwambiri ma areas amene wawa. Tikatengerano ku Malawi nthawi zambiri azimayi ndi amene amakhala zona kuti apanga manage pa khomo chane kusamalirana ndikuti no ndi zina zotero ngati amakhala zoti akhala ndi access ya ndalama zimakhala zona kuti zimene apasidwa kuti akagule ndiwo. Nde azimayi akapezeka zonena kuti ayamba mchitidwe umenewo wa gambling. Of course mwina azimayiwo komano tingoti gambling in general zimazafika no far beyond individual control. So kuti muone gwero lake limakhala zonena kuti economic strain mwina ndi kuti amapanga ka business kena kake ndi kuti after ka business kamene kaja
kagwa chani ka business tu ka tomato kayenda tikugulisa zigege ndi zina zotero. Mwinaso ndekuti amapanga banking konde nde za banking konde zija zapoera kuli ngongole kumene kuti chani ndeno pofuna kupanga deal ndi ma issues ngati amenewo ndi pamene zoti akagwa mwina munchitidwe ngati umenewo kuti no akuchita no njuga. So zinthu zikafika pamenepo ndekuti azimayi otera amapeza kuti akumana ndi stigma kwambiri kusiyanaso ndi abambo omwe amachitanso zinthu ngati zimenezezi amakumana ndi harsh judgment kwambiri timaziona ena mwana zoti azimayi oyichita juga chani zambiri zimakhala zikuchitika. Penanso mwina kumakumana ndi ma little conflict, penanso mwina domestic violence ndi zina zotero nkhani yake ndekuti ndi ya juga. Komano kuti timvetsetse bwinobwino nkhani yake pamene ikuyambira ndi pamene paja pokhuzana ndi mavuto azachuma. Ndi chifukwa cha stigma imene inangasiya anthu oti makhano tikuwaweruzano anthu ngati amene ajawa zimazapezeka zona kuti no ambano kupanga develop high level ya stress. Of course imazakhala hidden komano kumazakhala zinthu ngati anxiety, depression ndi zina zotero as they try to recover losses in secret. So physiologically njuga ili addictive kwambiri komanso ndi khalidwe la chabe. So chimene chimachitika nchona kuti munthu wajuga ubongo wake umapanga release dopamine ochuluka kwambiri than mmene amene akupangidwa release. So dopamine ali ngati neurotransmitter amene no amakhuzana ndi pressure komanso reinforcement. So chimene chimachitika nchona kuti munthu wonena kuti brain yake ikupanga function bwinobwino kapena ubongo wake ukugwira ntchito bwinobwino, dopamine amapangidwa release for natural rewards titha kunena zoti muzakudya kapena social interaction. Pamene no kwa munthu wajuga akazona kuti niye kapena mmesi kapenanso wawina njuga ameneyo brain yake imapanga no release dopamine ameneyo amakhala ochuluka kwambiri. Of course process imene amazayitchula kuzonena kuti reward circuit. Nawo chimene chimachitika ndichonena kuti mukupita kwa nthawi ndekuti brain ija imazakhala no desensitized zimene no zimachitisa zonena kuti munthu osewera njuga uja ngati sasewera tsiku limene juga kumaona kuti china chake chikuperewera sakumva bwino mwano kumafunano kuti asewere juga ja pafupipafupi akasewera ndelino kumazazifira no kuti munthu yono ndete ali bwinobwino ali normal pamene disorder imeneyo. So clinically chronic gambling ndi disorder ndito imene imakhala zonoti yachitika mu brain ya munthu. Komano potengera ndi DSM-5 manyo yogwiritsidwa ntchito ndi ma physiologist imadziwika ngati substance related komanso ngati addictive disorder. So reaction ya brain ku njuga ili ngati imene zimachitika ndi anthu amene amagwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo ngati achina cocaine, achina nicotine paja amazunguza anthu amene aja ali addicted. So munthu amene amapanga juga kuti asiye samapeza mtendere kuti asangalale ndeti pokhapokha akakhale zoti wasewera njuga ngakhale kuti atakhala zona kuti munthu amene akuluza akayendera wika ndalama zambiri kumabe amazakhala ndi mtima uja mawa ndikawinanso ndikuti ndikasewere ndikuti ndikawine ndibwezerese ndalama zimene ndawononga ndimene nkhani zake zimakhala zikuchitikira. So izizi ndi zina mwa zizindikiro za addictive behavior. Ndeno zinthu zikafika ngati pamenepa ndeti zimakhala zoti zili pawesi zimangofunika kuti pakhale physiological support magulu ake eno ngati cognitive behavior therapy ndi zina zotero. So mafalasi a njuga ndekuti ndi oyipa kwambiri chifukwa munthu akaloza amati ayi mawa ndikapanganso ndibwezerese ndalama zimene ndawononga zija in so doing munthu uja ali addictive. So nthawi zina zimangofunikira zona kuti anthu angati amene akuachosera zinthu zimene zimapangisa zona kuti azikhala akupanga mchitidwe umene wa juga nditokhala ndikuti nzikhuza ndi mafoni kachani zonena kuti zitha kupanga connect kuti no azichita kumchitidwe umenewu. Olonso nthawi zina zimafunira zoti kuwatengera kudera lona kuti akangofotokoza akandikuti ma experiences yawo anthu kumene kokosa zikaloza chalaka ndi society komanso kuwaseka ndi zina zotero makamaka akamafotokoza za experience yawo. Koposaposano njira yaikulu ndikuti ndikupita nawo kuchipatala ndikuti zipatala ngati St John of God kumene amathano kuthandiza anthu amene ali ndi ma mental disorder ngati amene wawa. Hayi mmene moni mmene nkhani zake zikuyendera sizoti mwini maganizo pa nkhani imene ngati maganizo amene alipo mutofotokoza comment section koma mulemekezanso maganizo anzathu. Sekule panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 kuti nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zithakufikirani mosavuta.